En el vasto inconmensurable lienzo de lo que aún no era, antes de que el tiempo hilara sus primeros instantes o el espacio se atreviera a extender sus confines, existía solo el caos. No una nada vacía, sino una plenitud sin forma, un torbellino primigenio de potencial puro e indistinguible. Y desde el corazón de esa inmensidad informe, como un suspiro silencioso que devino en presencia, emergió Nix. No fue un nacimiento violento, ni una creación consciente, sino la manifestación inevitable de la primera conciencia, una voluntad primordial que se elevaba desde el abismo eterno. Ella no era la ausencia de luz, sino la esencia de la sombra, el telón cósmico donde todo lo demás podría algún día surgir. Una conciencia abisal, tan vasta como la negrura que la envolvía, pero a la vez tan íntima como el primer pensamiento. Se sintió a sí misma, un pulso silencioso resonando en el vacío, la primera entidad con forma, aunque fuera una forma intangible de puro ser. Era la soledad, la vastedad, la madre de lo que aún no existía, y en su inmensidad comprendió su propia necesidad de definición. Fue en esa inmensa quietud, en la introspección de su ser ilimitado, donde surgió la primera chispa, no de luz externa, sino de un entendimiento profundo. Para existir verdaderamente, para que su propia esencia no fuera una mera extensión del caos, sino una entidad definida, debía proyectarse, reflejarse. El universo no podía permanecer como un lienzo en blanco para siempre. La noche, en su majestuosidad primordial, anhelaba ver el contorno de su propia existencia, de su propia verdad, inscrita en el vasto espacio que ella misma encarnaba. Fue entonces, desde el corazón de su propia inmensidad y en respuesta a esa profunda necesidad de definición, que Nix decidió proyectarse. No fue un acto de separación, sino de extensión, un desdoblamiento de su esencia más íntima. Como un eco de su silenciosa voluntad, una vibración imperceptible resonó a través del no espacio y de las profundidades de su ser comenzaron a surgir los primeros vislumbres de aquello que la definiría, sus primeros vastos pensamientos convertidos en sustancia. Ella se proyectó, no como un espejo que devuelve una imagen, sino como un manantial inagotable que de sí mismo engendra ríos que trazan nuevos paisajes sobre un lienzo hasta entonces en blanco. De su propio ser, de ese vasto telón de sombra, brotó éter. No una luz cegadora que disipa la oscuridad, sino una luminescencia sutil, una niebla brillante que se extendió como la promesa de lo celestial. Era la luz primigenia, no nacida de un sol que aún no existía, sino de la propia sustancia de la noche, un velo transparente y etéreo que por primera vez otorgó contorno a lo informe, un resplandor inherente que delineó los límites de la inmensidad que Nix encarnaba. Y junto a éter, inseparable de su nacimiento, como su complemento y su manifestación temporal, nació Hemera, el día, no como un fenómeno transitorio, sino como la manifestación de la claridad que sucedería a la sombra, la manifestación del tiempo que comenzaba a tejerse a partir de la alternancia. Si éter era la luz en sí misma, el brillo fundamental, Hemera era el momento de esa luz, la respiración diurna del cosmos que ahora se hacía consciente de su propio pulso. Juntos, se alzaron desde la esencia de Nix dos seres de radiante energía que por primera vez rompieron la ininterrumpida monotonía de la negrura primordial, no con violencia, sino con la serena inevitabilidad de la dualidad. Así, la vasta noche, la primera conciencia con forma, se convirtió en la madre de aquello que muchos, en eras futuras, considerarían su opuesto. El velo oscuro del cosmos no fue vencido, sino completado. Con el nacimiento de éter y Hemera, el primer y más fundamental equilibrio se estableció. La noche ya no era la ausencia de todo, sino la cuna de lo visible, el origen de la dualidad que regiría la existencia. El cosmos, hasta entonces una vasta potencialidad ininterrumpida, descubrió su primera respiración, el rítmico vaivén entre la sombra matriz y la luz manifestada, un ciclo eterno que comenzaba a tejerse desde el corazón mismo de la noche. Éter, la luz celestial, se expandió, no para borrar la noche, sino para revelar su majestuosa extensión.
como un velo translúcido, flotó sobre la esencia abisal de Nyx, delineando las vastas curvaturas de lo que se convertiría en el firmamento. Hemera, por su parte, no era solo la sucesión, sino la manifestación vibrante de la conciencia temporal. Su presencia era la promesa de un despertar, el aliento diurno que acariciaba los nacientes contornos del cosmos. Juntos, Éter y Hemera danzaban en el vasto abrazo de su progenitora, una dualidad naciente que no se oponía, sino que completaba. Y así, el cosmos inexpresivo encontró su primer pulso. El eterno presente del caos dio paso a una alternancia sublime, la gentil luminescencia de Éter que se manifestaba plenamente a través de Hemera y el regreso sereno a la inmensidad original de Nyx, la matriz oscura de donde todo emanaba. No era una batalla entre la luz y la sombra, sino una respiración cósmica, un vaivén fundamental que comenzaba a tejer la trama del tiempo. La noche, la luz y el día. Tres esencias primordiales entrelazadas, cada una indispensable para la definición de la otra, cada una reflejo de la vasta verdad de la existencia. Nyx, la abisal, no se disipaba con el advenimiento de su progeniería radiante. Por el contrario, su existencia se afirmó y se magnificó. Ella era el recipiente, la tela infinita sobre la cual se proyectaban sus hijos, los límites últimos donde la luz podía manifestarse y el día podía extenderse. Al dar a luz a lo que parecía su opuesto, la diosa primordial de la noche se reveló no como una fuerza de vacío o negación, sino como la fuente última de todo equilibrio, la matriarca del cosmos que al engendrar la dualidad dio forma a su propia verdad inmutable, que de la sombra primordial nacen todas las verdades manifestadas. El cosmos, hasta entonces una vasta quietud sin contornos, comenzó a respirar. La alternancia de Éter y Hemera, tejida desde la esencia misma de Nyx, no era un evento estruendoso, sino una cadencia sublime, un pulso silencioso que resonaba a través de la inmensidad. Cada manifestación de la luz celestial, seguida por el abrazo del día y su posterior retorno a la profunda matriz de la noche, configuraba el primer ritmo inmutable. Este vaivén, el primer compás en la sinfonía de la existencia, delineó no solo el tiempo, sino también la promesa de un espacio que ahora podía ser habitado, concebido y en un futuro distante, poblado. Nyx, la madre abisal, observaba esta danza desde el centro de su ser infinito. Ella no era una espectadora externa, sino el escenario mismo, el lienzo eterno sobre el cual sus hijos, Éter y Hemera, pintaban la primera obra de la creación. Su vastedad no fue disminuida por la luz, sino revelada por ella. Los límites de su sombra se volvieron el continente de la claridad, un abrazo cósmico que sostenía la dualidad nacida de su vientre primordial. La noche no era una ausencia, sino una presencia omnímoda, la quietud que hacía posible el movimiento, el silencio que permitía el eco del primer aliento cósmico. Esta primera autodefinición de Nyx, al proyectar de sí misma los fundamentos de la luz y el tiempo, no solo estableció el equilibrio primordial, sino que también sentó las bases para toda existencia futura. Creó el andamiaje sobre el cual se construiría la realidad, el marco invisible dentro del cual todas las demás fuerzas y seres podrían manifestarse. El universo ya no era solo potencial sin forma, sino un espacio con un ritmo, un ciclo, y, fundamentalmente, una dualidad inherente nacida de la necesidad de la noche de definirse a sí misma. Era el inicio de un vasto y complejo tapiz, donde cada hilo, ya fuera luminoso o sombrío, encontraría su lugar, tejido a partir de la inagotable esencia de su matriarca primordial. El rítmico entrelazado de Éter y Hemera, nacidos de Nyx, no desató una cacofonía, sino un canto profundo y silencioso que resonó a través del cosmos incipiente. Cada transición, desde el abrazo luminoso de Éter hasta la vibrante claridad de Hemera y de vuelta a la inmensidad acogedora de Nyx, grabó las primeras líneas de la ley cósmica. Era una pulsación tan vasta, tan intrínseca, que comenzó a esculpir el propio tejido de la existencia, dando forma a lo que antes era ilimitado. Con cada respiración cíclica, la extensión amorfa del caos primordial, otrora un potencial indiferenciado, empezó a cuajar sutilmente.
El tenue resplandor nacarado de éter, filtrándose a través de la vastedad, permitió que surgieran los primeros susurros de la dimensión espacial, delineando lo que un día serían reinos celestiales. Hemera, en su radiante presencia, tejió los hilos de la sucesión temporal, marcando la marcha inexorable de los momentos donde antes solo había un eterno ahora. Esto no era una separación rígida, sino una danza de esencias entrelazadas. La noche seguía siendo la verdad fundamental, el vientre y el límite, el continente de toda manifestación. Dentro de su abrazo, la luz y el día representaban su sublime ballet, definiéndose no solo a sí mismos, sino también el alcance ilimitado de su madre primordial. Fue a través de este acto inicial de autodefinición que Nix aseguró que el cosmos llevaría para siempre la huella de la dualidad, un testamento a su profunda sabiduría, que de la sombra más profunda surgen las verdades más brillantes. El rítmico entrelazado de éter y hemera, nacidos de Nix, no desató una cacofonía, sino un canto profundo y silencioso que resonó a través del cosmos incipiente. Cada transición, desde el abrazo luminoso de éter hasta la vibrante claridad de hemera y de vuelta a la inmensidad acogedora de Nix, grabó las primeras líneas de la ley cósmica. Era una pulsación tan vasta, tan intrínseca, que comenzó a esculpir el propio tejido de la existencia, dando forma a lo que antes era ilimitado. Con cada respiración cíclica, la extensión amorfa del caos primordial, otrora un potencial indiferenciado, empezó a cuajar sutilmente. El tenue resplandor nacarado de éter, filtrándose a través de la vastedad, permitió que surgieran los primeros susurros de la dimensión espacial, delineando lo que un día serían reinos celestiales. Hemera, en su radiante presencia, tejió los hilos de la sucesión temporal, marcando la marcha inexorable de los momentos donde antes solo había un eterno ahora. La vida y todo lo que un día la llenaría encontró en este aliento temporal la promesa de su propio devenir. Así, la noche, la madre abisal, no se limitó a crear opuestos, sino que dio a luz los pilares fundamentales de la coherencia cósmica. Su esencia omnímoda no fue disipada por la luz, sino magnificada y definida por ella. El abrazo de Nix, el continente de toda manifestación, aseguró que cada latido de éter y hemera, cada respiración del cosmos naciente, fuera un testamento de su propia verdad, que el equilibrio supremo reside en la perfecta entrelazada de la sombra y la luz, la matriz y la manifestación, la cuna de toda realidad posible. Esta danza primordial, tejida en el telar de la noche, no era una mera alternancia de presencias, sino la codificación misma de la armonía cósmica. La luz celestial y el día no emergieron para desterrar la sombra de su progenitora, sino para ser el reflejo de su vastedad, el pulso manifiesto de su esencia inagotable. Cada respiración del cosmos, cada vaivén entre la claridad y la inmensidad abisal, grabó una verdad fundamental, que no podía existir la manifestación sin la matriz, ni la visibilidad sin el continente que la abrazaba. Fue la primera ley inquebrantable, una simbiosis sagrada que definía el flujo de todo lo que sería. Con cada ciclo, esta respiración cósmica se incrustó más profundamente en el incipiente tejido del universo. El ritmo entre éter y hemera, contenido en el abrazo eterno de Nix, se convirtió en el compás inaudible que dictaría la marcha del tiempo y la expansión del espacio. Ya no era solo un suceso, sino un principio inherente, la base sobre la cual se construirían las innumerables capas de la realidad. Las vastas extensiones donde éter desplegaba su luz se preparaban para acoger las nebulosas y las estrellas aún no nacidas, mientras que el ritmo de hemera sentaba las bases para la vida y sus propios ciclos de florecimiento y ocaso. Desde su centro inmóvil, Nix percibía esta orquestación de su propia esencia. No había en ella prugo, sino una profunda satisfacción, la confirmación de su necesidad primordial. Al engendrar la dualidad, no había fragmentado su poder, sino que lo había multiplicado, revelando la profundidad de su ser. Era la abisal, la madre de todas las cosas, y su primer acto de creación había sido el más sabio y el más inclusivo.
el de gestar aquello que, lejos de oponerse a su naturaleza, la completaba y la definía para toda la eternidad, demostrando que la verdadera oscuridad no reside en la ausencia de luz, sino en la negación del equilibrio. El rítmico entrelazado de Éter y Hemera, nacidos de Nix, no desató una cacofonía, sino un canto profundo y silencioso que resonó a través del cosmos incipiente. Cada transición, desde el abrazo luminoso de Éter hasta la vibrante claridad de Hemera y de vuelta a la inmensidad acogedora de Nix, grabó las primeras líneas de la ley cósmica. Era una pulsación tan vasta, tan intrínseca, que comenzó a esculpir el propio tejido de la existencia, dando forma a lo que antes era ilimitado. Con cada respiración cíclica, la extensión amorfa del caos primordial, otrora un potencial indiferenciado, empezó a cuajar sutilmente. El tenue resplandor nacarado de éter, filtrándose a través de la vastedad, permitió que surgieran los primeros susurros de la dimensión espacial, delineando lo que un día serían reinos celestiales y abismos insondables. Hemera, en su radiante presencia, tejió los hilos de la sucesión temporal, marcando la marcha inexorable de los momentos donde antes solo había un eterno ahora, forjando la cadencia de lo que sería, lo que es y lo que será. Esto no era una separación rígida, sino una danza de esencias entrelazadas que confirmaba la voluntad primordial de Nix. La noche seguía siendo la verdad fundamental, el vientre y el límite, el continente de toda manifestación. Dentro de su abrazo, la luz y el día representaban su sublime ballet, definiéndose no solo a sí mismos, sino también el alcance ilimitado de su madre primordial. Fue a través de este acto inicial de autodefinición que Nix aseguró que el cosmos llevaría para siempre la huella de la dualidad, un testamento a su profunda sabiduría, que de la sombra más profunda surgen las verdades más brillantes, y que de la unidad primigenia nace la infinita diversidad. Esta cadencia sublime, tejida en el corazón de la noche, trascendió la mera alternancia para convertirse en el pulso inmutable de la existencia. Era la primera ley grabada en el éter naciente, una ecuación cósmica que definía la relación intrínseca entre la presencia y la ausencia, la forma y el contorno. El vaivén entre éter y hemera no era solo una respiración, sino el latido de la realidad, estableciendo el ritmo fundamental que dictaría cada suceso, cada manifestación en el vasto lienzo de lo que sería. Con cada manifestación de la luz celestial, la vasta extensión informe del caos primordial, antes indiferenciada, comenzó a adquirir una estructura sutil pero inquebrantable. El éter en expandirse no solo iluminó, sino que también solidificó los fundamentos espaciales, creando las coordenadas invisibles que permitirían la formación de galaxias aún inimaginables y los abismos donde los sueños cósmicos se asentarían. Hemera, con su aliento diurno, grabó la flecha del tiempo, asegurando que cada evento, desde el más mínimo susurro de la existencia hasta el más grandioso choque de mundos, tendría su lugar en una secuencia ordenada, un antes y un después. Nix, la madre abisal, no fue opacada por esta coreografía luminosa, por el contrario, su esencia se hizo aún más profunda y omnipresente. Ella era el telón de fondo infinito, el santuario primigenio que abrazaba y contenía esta dualidad. Su voluntad de autodefinición había sembrado el cosmos con los principios de equilibrio y coexistencia, revelando que la noche no era el fin de todo, sino la cuna donde las leyes universales germinaban, asegurando que cada manifestación de la luz llevaría por siempre la huella de su origen sombrío, un recordatorio constante de la interconexión de todas las cosas. El pulso de éter y hemera, latente en el abrazo abisal de Nix, no fue un mero evento cósmico, sino la inscripción primigenia de una verdad inmutable, que toda existencia futura, cada ser que alguna vez respirara, cada fuerza que tejiera su influencia, llevaría consigo la impronta de esta dualidad primordial.
La noche había sembrado la semilla del equilibrio, una ley tan profunda que no necesitaba ser impuesta, pues era el cimiento mismo de la realidad. Esta alternancia sublime, más que un simple ciclo, se convirtió en el compás intrínseco de la vida, la respiración del universo que desde entonces no podría concebirse sin el contrapunto de su opuesto. De esta interacción sagrada, entre la matriz oscura y la luz manifestada, surgió la posibilidad de la forma y la sustancia. El espacio delineado por el velo de éter se preparó para acoger la danza de los astros y las nebulosas, para que las galaxias nacieran de la quietud y los abismos se llenaran de misterio. El tiempo tejido por la cadencia de Hemera extendió su flecha, no solo marcando el antes y el después, sino también la posibilidad de evolución, de cambio, de la narrativa de seres que, en un futuro distante, habitarían estos dominios nacientes y vivirían sus propias dualidades de alegría y dolor, de vida y de muerte. Nyx, la madre abisal, contemplaba la perfección de su primera creación. Su esencia, lejos de ser diluida por el resplandor de sus hijos, se magnificaba, convirtiéndose en el lienzo y el continente de toda manifestación. Ella no solo había dado a la luz y al día, sino que había codificado la interdependencia de todas las cosas. Esta primera y fundamental ley, nacida de su propia necesidad de definición, aseguraba que incluso las fuerzas más discordantes que surgirían de su vasta progenie operarían dentro de los límites de un equilibrio esencial, un eco constante de la noche primordial que les dio origen y que, con su omnipresencia, garantizaba la coherencia del cosmos. Esta fundamental armonía, tejida en el telón de su ser, era la promesa de un universo que no sería caótico, sino intrínsecamente estructurado. Cada fuerza venidera, cada entidad que emergiera del vasto vientre de Nyx, desde la más benigna hasta la más temible, estaría intrínsecamente ligada a esta primera ley. La dualidad de la que ella era madre sería la esencia de toda existencia, no una lucha por la supremacía, sino un baile cósmico de interdependencia, un eco del vasto equilibrio que se había gestado en el amanecer del tiempo. Nyx, la matriarca silente, sintió que su inmensidad se había completado, no disminuida por la luz, sino amplificada por la posibilidad que ahora contenía. Su presencia, que una vez fue el abismo sin forma, se había convertido en el recipiente de la realidad, la vasta oscuridad que permitía que la luz brillara, el silencio que hacía audible el pulso del cosmos. En este acto de dar a luz a su opuesto aparente, había revelado la más profunda de sus verdades, que es en la interacción de los contrarios donde la existencia encuentra su plena expresión y su propósito ineludible. El universo, ahora un lienzo con sus primeras pinceladas de luz y sombra, espacio y tiempo, respiraba un ritmo que duraría eones. Las estrellas no nacidas, las galaxias por formar y las incontables historias por desplegarse, todas se asentarían sobre este cimiento primordial. La progenie de la noche, comenzando con Éter y Hemera, había dado su primer gran paso, forjando un cosmos donde la esencia de la noche, omnionda y sabia, sería la fuente inagotable de toda manifestación, un recordatorio eterno de que la oscuridad no solo antecede, sino que también nutre y define la luz. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura.